Oh, hello bro. Cho, itya bunai ase de moi. Thing tu na. Manu tu bishi ase bunao manu khan na. Hoile bi moi ke tu eni accept kuri di kena na doctor ba. Ena na itya shuru kuri ase. Enaka na buna khan joisu na. Enaka, enaka, enaka bunai. Tate nijor la nap kuri ki ki kuri na. Etu khan bunai. Etu buna tu bi puila tu free thake, tate puisa loi. Etu karne sob ase. Aro next dia bi ase buna jaga. Aro moi laga etu purana thing tu na, utu ase. Etu khan ase thing. Etu ena ase na thing ase de, cho. Hello, family members khan, apni khan sob manu bhal pai thakina na hope kuri ase, aro moi bi ekdam bhal pai ase. Apni khan sob ke I love you all, God bless you all. I love you all koina moi purana purana video khan te bishi koi thakise. Etu nokoina hoi ja karne kunuba brothers sisters khan every video te I love you all koi thakibi. Ekdam bhal ase. Koi kena ena request kuri thaka karne moi apni khan opor te koi dia ase. Takhan funny karne koa na, hosa, hosa para bi mon para koi ase. Etu tu kobo napare hoile bi apni khan laga comments hisab te hi moi apni khan opor te etu moi use kuri na koi ase koina apni khan opor te first etu janai dia ase. Kun helpless couple thakise. Apni khan opor te already thumbnail te bi dekhai dia ase, aro moi osor te bi apni khan opor te dekhai dia ase. Taijon hoile toh ekta thing nai, ekta kotha koa napare. Ena laga life ase taijon la life toh. Etu brother laga toh moi aro repeat kuri dia ase. Thing nathaka toh kile thing nai koile toh bike para ja time te Tata para mari kena tai laga thing toh kati dise. Aro tai laga didi, tai laga maiki alag la ghor te, manu khan la ghor te nokor kam kuri thakise. Etu time te aste aste enaka khun mangso khan hili kena, kotha koa napari kena enaka biya hoi ja didi ekta ase. Taijon karne first day video, charity video ekta ani dise, more than 66,000 opor te ahise. Secondly, taijon aro khotom hoi jaise, ita bosti ke khorabole nohole toh alag jaga te jabole karne bi auto fare etu khan tak bi eku nai dibole. Etu para apni khan family members khan opor te apni para mangi dibi koa nishina mangise, apni khan 7,997 rupees enaka dise, apni khan opor te bi bishi thanks ena la kotha janai dia ase. Kun hoile bi ekdam dukh pa manu khan hi enaka moi ke biswas kuri kena nohoi kena apni khan te biswas kuri kena ena laga manga laga video ase de koina apni khan opor te bi moi etu koi dia ase, family members khan. Bishi thanks dise. Kile ami khan sob para dia manu khan, moi bona manu, moikhan sob Isor laga blessing, sukut para nathaka Isor laga blessing receive kuribo, long life hi mangi thakibo Isor te, etu koina apni khan opor te koi dia ase. Aro kiman jun para dibole para nai, aro kiman jun para di kena ase. Kuntu kuntu video te hoile bi moikhan takhan la life opor te hodai prarthana ba yaad kuri dibo. Aro family te dukh pai kena thaka manu khan bishi thakibo hoile bi etu rakhi di kena aro manu ke modot kuribole mon ola manu apni khan te bi bishi thanks. Hodai ami khan hospital te kiman jun bimar hoi kena ase, prayer center te kiman jun bimar hoi kena ase, mon dukh pra. Aro kiman jun hospital te, prayer center te jabole napari kena thaka Naga manu khan, family khan, takhan la family bi yaad kuri kena, brothers sisters khan, ami khan, takhan opor te bi prarthana ba yaad kuri dibo hodai koina apni khan opor te bi koi dia ase. Etu Lato Yimkhim koina na ase, takhan la bosti la naam tu. Tai khan tu after 2 months piche te enaka ahibi de koina doctor khan para ena koise. Etu didi la tu dimag olop, dimag laga nerve olop thik nai, to kokai la hoile tu thik biya ase. Etu para after 2 months piche te enaka ahibi de koi kena, ena koise de koina aji morung moi ke phone kurise. Etu para ai thik ase. Prarthana bai modot kuri dibo, prarthana bai yaad kuri thakibo, ekjon ekjon koina moi ena koi dise. Etu para family members khan, ida pabo, ida khabo, ena type laga family kokai didi ase. Aro BPL laga chawal nohoile toh tai laga sathi khan, khandan manu khan pra nohoile toh ghor osor manu khan pra mota baji kura laga enaka khai kena thaka didi kokai ase. Bacha bi ekta ase, chutu bacha he ase. Etu ba family members khan, judi tai khan laga aro tai jun laga family opor te modot kuribole mon hoi kena thakise koile toh, every time moi laga Insta aro moi laga Facebook page laga link di thake, apna khan tate ahai kena moi ke chat kuri dibi, ena chat kurise koile toh moi tai khan laga number apna khan opor te moi pohonchai dibo de koina apna khan opor te etu kotha apna khan opor te bi pohonchai dia ase. Every time needful hobo, yate moi screen te ena moi laga number khan nohoile toh Insta, Facebook la link khan apna khan opor te ani dise koile toh apna khan bi moi ke follow kuri kena thakibi, aro moi bi apna khan opor te follow back kuri kena ekjon ekjon modot kuri kena prarthana ba yad kuri thako de koina family members khan etu koi dia ase. I love you all. God bless you all. Bye bye. See you in next video.